Pinaaghin amicus brief, ginahangyuan 46 nga mga magbabalaod han Estados Unidos ha 5th Circuit Court of Appeals nga pakusgon ang mga balaod han Texas ug Louisiana nga nagpapakusog han panginahanglan nga igbutang o igdisplay ha mga pampubliko nga eskwelahan ang napulo nga kasuguanan han Dios. Gintagan hinduon han mga magbabalaod nga ang napulo nga kasuguanan han Dios ang pundasyon han Western civilization nga nasulod ini ha mga legal nga historical nga tradisyon han Estados Unidos. Ang pag-display liwat hini ha mga classrooms nagpapakita han Judeo-Christian nga panurundon han Amerika nga nag-aaferma han mga sentral nga prinsipyo nga moral nga legal nga nakaporma han nasod. Han 2024 gin-adopt han Louisiana ang House Bill 71 nga nagduduso in panginahanglan hin public fundings para i-display ang napulong nga kasuguanan han Dios sa mga eskwelahan pero padayon nga ginpupugnan hin usa nga federal judge. Han Mayo naman yan nga tuig nagpasa ang Texas in Senate Bill 10 nga may da parehas nga katuyuanan han House Bill 71 han Louisiana pero ginpupugnan nga hin usa nga federal judge ang pag-implementar hini. Gintirok ang mga kaso nga nakatalaan nga pamatian yan nga bulan han bugos nga grupo han mga judge sa US Court of Appeals for the 5th Circuit. Sumalayton First Liberty Institute ang mga naglabay nga mga kason religious freedom nagpapakita nga konstitusyonal ang pag-display han napulo nga kasuguanan han Dios ang mga pampubliko nga eskwelahan. An amicus brief ang nagbabantay ang mga pagtalapa sa jurisdiksyon han mga korte pinaagi pagtugot hin mga kaso nga base la ang pagsupak o diri pag-uyon. Sumala kan Justice Neil Gorsuch, diri angay makialam ang mga korte ha trabaho hiton legislatura ha pagpugong hiton diri karayog hit iba kay pagbastos daw ini ha papel han mga giniliher nga representante.